Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Ham do sipaluah bannami Tuhan, rapkon Ham do hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase boi marhasonangan goluh nami. Tuhan, tarima kasih, anggo ibagas panorang on, boi ope hanami keluarga i rumah on, laho mangadongkon partonggoan, manangar hata-Mu. Ase holong ma atei-Mu Tuhan, urupi Ham hanami, pargogohi Ham. Ibagas hata-Mu, mangarusi, porsaya, janah manggoluh hanami ibagas harosuh ni roh-Mu. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma tonggo nami. Amen. Dear hita haganupan keluarga i rumah on. Hata ni Naibata banta bani partonggoanta borngin on, ai ma na tartulis bani Sepanya 2 ayat 1 das hubani ayat 3. Hubasahon nini songon on: Golpa-golpa, patoruh uhur, paima roh ari uhum. Roh ma nasiam martumpu, anjaha bahen nasiam ma partumpuan, ham bangsa na so mambotoh na maila. Paima Ahu na usir nasiam, songon dokdok na hinabangkon, paima sogop bani nasiam ari panringison ni Jahowa. Pindahi nasiam ma Jahowa, nasiam ganup na toruh maruhur i tanoh on, nasiam na mangkorjahon parentahni. Pindahi nasiam ma hapintoron, pindahi ma toruh ni uhur, andohar iondingi nasiam bani ari panringison ni Jahowa. Ai ma dasni. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhan. Adong sada ungkapan mangkatahon sonon: Sebaik-baik orang bukanlah orang yang tidak pernah melakukan sebuah kesalahan. Akan tetapi, manusia yang terbaik sesungguhnya adalah manusia yang melakukan kesalahan, kemudian bertobat atas kesalahannya. Halani sada kata bijak mangkatahon, penyesalan adalah sebuah jembatan untuk menghubungkan dari zona keburukan menuju zona kebaikan. Sahali nari husobut hita haganupan keluarga i rumah on. Penyesalan adalah sebuah jembatan untuk menghubungkan dari zona keburukan menuju zona kebaikan. Hita ganup, adong dua contoh pasal na masopotkon dosa. Idah hita contoh na parlobei ai ma si Judas, salah sada susian ni Tuhan Jesus. Bani dosani, lang ra ia masopotkon dosani hubani Tuhan. Dia tenggelam dalam penyesalannya. Akhirnya dia mati gantung diri. Na paduahon, tong do humbani susian ni Tuhan Jesus ai ma si Petrus. Isosali do dirini, itangisi do dosani, akhirnya dia kembali mengikut Yesus. Hita ganupan, na ija do ipilih hita, Bapa Inang? Mamonopkon dosa atap masopotkon dosa? Sahali nari, mamonopkon dosa atap manolsoli dosanta? Haduasi on adong bei do konsekuensini. Anggo hita mamonopkon dosani, dong do konsekuensini. Anggo hita manolsoli dosanta, adong do konsekuensini ai. Hita haganupan, markuasa do Naibata bani haganup aha na sihol bahenonni hubanta. Manarik tumang anggo pae ibasa hita, isobut bani 2 Kronika 7 ayat 13 das hubani 14. Nini sonon isini: Anggo hututup langit ai, gabe seng roh udan, barang huparentahkon balang laho mamboiskon tanoh on, barang huhatahon roh sampar hu tongah-tongah ni bangsangku, gabe ipaunduk bangsangku na targoran bani goranku uhurni, anjaha martonggo sidea mangindahi bohingku, anjaha mulak sidea humbani dalan ni sidea na bajal ai, jadi tangihononku ma ai hun nagori atas, sasaponku ma dosa ni sidea ai, anjaha pamalumonku ma tanoh ni sidea ai. Artini sonon, hita na manolsoli dosa humbani ganup palanggaron, songon na dob husobut nangkon ai i atas, bahasa kesalahan adalah merupakan satu jembatan ketika isopotkon hita ai, merupakan satu jembatan dari zona keburukan menuju zona kebaikan. On ma na iarapkon Tuhan domu bani ambilan on. Ketika kita manolsoli dosa, maka nini Tuhan bani 2 Kronika 7:13 das bani 14 ai, maka pamalumonku ma tanoh ni sidea. Berehononku ma pasu-pasu hubani sidea. Ase hita ganupan, sasintongni on barita malas ni uhur do on hubanta. Berita sukacita. Bani hita na gati mandompakkon bagi-bagi ni hamaol ni goluh, tarlobih bani panorang sondahan on, hita ganupan keluarga i rumah on. Maksudni ase haganup hita kuriani, podas ma roh hubani Tuhanta. Ulang namin sompat mangonai ringis ni Naibata hubanta, songon dokdok atap sekam. Dokdok ai, ai ma sekam, atap hulit ni omei na hinabangkon hona usir halani palanggaronta i lobei-lobei ni Naibata. Jadi ulang hita songon sekam ai. Ulang hita songon dokdok ai. Ulang hita songon hulit ni omei ai. Podas do ai habangkonon ni Naibata, anggo lang ra hita manolsoli dosanta. Halani ai, hita haganupan, marhitei ambilan on, ipaingat Naibata hita marhitei nabini, ai ma Nabi Sepanya. Na isobut bani ambilan on, adong tolu hal. Adong tolu hal na ipangindo Naibata hubanta. Aha ma ai? Sada, pindahi ma Jahowa. Pindahi ma Jahowa. Mamindahi Jahowa bani haganup ianan. Age i rumah on sonari hita partonggoan. Mamindahi Jahowa itu nomor sada. Pindahi ma Jahowa, parlobei ma pindahi harajaon ni Naibata pakon hapintoranni, nini, dob ai tambahkononni do haganupan ai bannima. Jadi ulang lupa hita na i rumah on, ase bani ganup na masa na idompakkon hita, parlobei pindahi ma Jahowa. Na paduahon, pindahi ma hapintoron. Pindahi ma hapintoron. Ase bani ganup pardalanan ni goluhta, manggoluh ma hita ibagas hapintoron ni Naibata. Ulang marhitei dunia on, tapi ai ma na marpardomuan hubani hapintoron ni Naibata. Na patoluhon, hita ganupan keluarga i rumah on, pindahi ma toruh ni uhur. Pindahi ma toruh ni uhur. Orang yang rendah hati sudah langka di dunia ini. Tapi kita masih yakin, dengan kuasa Tuhan, kita masih bisa mencari kerendahan hati. Ase patoruh hita ma uhurta bani haganup Aha pe lang tarbahen hita, bapa, inang, age ganupan niombah i rumah on. Anggo dong ma roh na lang madear, anggo dong ma roh na lang iharosuhkon uhurta, songon na masa bani panorang sondahan on, lang tarkahuah hita. Halani ai, jalan satu-satunya, ulang adong mambanggahon diri, ulang adong na pagijangkon diri, tapi pindahi ma toruh ni uhur. Toruh ni uhur adalah langkah awal pargoluhonta untuk manuju hubani haluahon na pinasirsir ni Tuhan. Hita haganupan keluarga na hinarga ni Tuhan. Marhite ambilan on, iarapkon adong do ase goluhta on mempunyai makna hidup. Itulah yang diharapkan Tuhan. Ase goluhta on mempunyai makna hidup. Aha makna hidup ai? Mari kita belajar dari sebuah pensil. Mari kita belajar dari sebuah pensil, isobut bani sada ilustrasi. Nini, pensil itu ada lima fungsinya. Na parlobei, anggo hita manulis marhite pensil ai, ulang lupa hita ge. Boi ituliskon ai, kenapa? Karena ada tangan yang menggoreskannya, yang membimbing pensil itu supaya bisa dituliskan. Kita sebutkanlah bahwa tangan yang membimbing itu adalah Tuhan. Tuhan do na membimbing hita ase boi mardalan hujai, mardalan hujai, boi hita berkarya, boi hita mangkorjahon horjanta, itu karena bimbingan Tuhan. Nah, karena itu kita harus, songon na mamindahi Jahowa supaya kita selalu dibimbing dalam hidup ini. Kualitas yang kedua atau fungsi na kedua humbani pensil ai, hita ganupan sanggah ituliskon hita pensil ai hu bukunta, ra do soh tongkin. Mase soh? Halani tumpul pensil ai. Maka yang dibutuhkan adalah rautan. Kita rautlah pensil itu, apa maksudnya? Supaya tajam kembali, supaya tulisannya cantik lagi. Nah, terkadang untuk proses menajamkan pensil ini harus diraut, berarti menderita. Itu proses. Terkadang songon ai ma homa age bani pargoluhonta, kita ini diproses dalam hidup ini. Karena kita sudah tumpul, maka kita harus diproses. Di proses itu terkadang kita merasa kesakitan. Aduh Tuhan, boritni on. Boritni na masa on. Terkadang itu menjadi proses bagi kita untuk bisa melewati hari-hari kita supaya iman kita itu lebih tajam lagi untuk melawan setiap tantangan na iperhadapkon hubani pargoluhonta. Na patoluhon, guna ni pensil ai, ai ma, anggo adong pensil, adong do penghapusni. Kenapa ada penghapusnya? Ketika kita sudah menuliskan tulisan, terkadang maunya salah yang kita tuliskan itu. Jadi ketika kita salah menuliskannya, maka yang kita butuhkan adalah penghapus. Kita hapuslah. Oh, salah do hape ni tulisankon, ihapus ma, iganti ma. Nah, itu artinya sikap kita, parlahouta na lepak, itu perlu dihapus, itu perlu ditiadakan, itu perlu dirubah supaya tulisan kita itu menjadi baik, supaya pribadi kita itu lebih baik di hadapan Tuhan. Itulah yang Tuhan harapkan. Ase manggoluh hita hubani harosuhni. Na paopatkon, na lebih penting humbani pensil, sedo luarni. Nah, sedo luarni. Terkadang cantik dari luar kan, cantik kali pensil ini ya, ada gambar-gambarnya kan begitu. Nah, tapi yang paling penting di pensil itu bukan luarnya, tapi adalah arangnya. Arangnya itu yang bisa menuliskan buku. Nah, halani ai nini isobut, jaga hita ma uhur tang parbagasta. Jaga hita ma uhur tang parbagasta. Boi do hita on jenges dari penampilan luar. Tapi yang penting bagi Tuhan adalah dalamnya hati kita untuk menyembah Tuhan. Dalamnya hati kita untuk bersekutu dengan Tuhan. Dalamnya hati kita untuk berbuat hal-hal yang baik, romban hubani harosuh ni Tuhan. Yang terakhir, kelima, fungsi pensil itu tadi. Setiap pensil ketika kita tuliskan pasti manadingkon tanda atau goresan. Kalau kita tuliskan, kalau kita menggambar, yang pasti adalah tinggal tanda di situ. Kalau kita tuliskan, ada tanda atau goresan yang ditinggalkan di setiap lembaran kertas. Maksudni, sonai ma homa pargoluhonta. Setiap kita hidup di dunia ini, kita pasti manadingkon na madear ma. Ulang manadingkon na lang madear. Kita harus manadingkon na madear. Itu tanda. Makanya ihatahon kan, kenangan yang terbaik dari manusia ketika dia mati adalah dia meninggalkan banyak hal kebaikan-kebaikan, sehingga kenangan itu akan diingat orang seumur hidup. Jadi goresan itu, tanda itu, itulah yang kita buat di dunia ini supaya dalam kebaikan-kebaikan kita tinggalkan. Nah, ai ma lima na boi marlajar hita humbani pensil on. Itulah makna hidup. Nah, halani ai do, ase iarapkon humbanta, dong hubani ambilan on, bagaimana supaya jangan sampai datang marah Tuhan, roh ringis ni Naibata? Tontu sonari na iarapkon ase marubah ma hita. Bermaknalah hidup kita di dunia ini, ase boi lambin ipasu-pasu Tuhan pargoluhonta i lobei-lobei ni Naibata. Semangat bertuhan, semangat menghadapi tantangan, Tuhan mamasu-masu hita. Amen. Martonggo hita. Tuhan, tarima kasih, anggo ibagas panorang on, boi ope hanami manangar hatamu. Ase humbani hatamu Tuhan, maningon do hape tongon hanami, mambotoh hadirionnami i lobei-lobeimu, ase ulang iajamkon hanami gogohnami, ulang ianggap hanami Tuhan, domma dear hanami i lobei-lobeimu. Tapi sebaik-baik ni pargoluhonnami Tuhan, pasti do hanami bahat mangkorjahon dosa. Halani ai, ketika hanami mansopotkon dosanami i lobei-lobeimu, ase tongon gabe jembatan ma in bannami, humbani zona keburukan, hubani zona kebaikan. Ketika hanami bertobat, ketika hanami marhamubahon, ijai do roh Tuhan idop ni uhurmu marpangulaki bani haganup palanggarannami. Halani ai Bapa, ase iajari Ham do hanami bermakna sanggah hanami manggoluh i dunia on. Boi hanami mangkagoluhkon harosuh ni uhurmu, mangkorjahon harosuh ni uhurmu, ase marsangap marmulia goranmu. Ibagas panorang on itonggohon hanami keluarga i rumah on Bapa. Pasu-pasu Ham ma sidea. Bapa inang age ganup niombah, na mungkin lang boi riap age bani ianan na madaoh, ase na dohor pakon na daoh, rapkon Ham ma hanami. Rahut Ham hanami Tuhan, ibagas idop pakon holong ni ateimu, ase manggoluh hanami ibagas harosuhmu. Tarpuji ma goranmu Bapa, ibagas Jesus Kristus, balosi Ham ma tonggonami. Amen.